Ô mon Seigneur et mon seul et véritable Dieu, celui qui ne te connaît pas ne t'aime pas. Hélas, que cette vérité est grande, et que malheureux sont ceux qui ne veulent pas te connaître. L'heure de la mort est une heure redoutable. Et qui peut, mon Créateur, assez craindre ce jour terrible qui verra exécuter le dernier arrêt que doit prononcer ta justice? Ô Jésus, mon Sauveur, et tout mon bien, j'ai considéré plusieurs fois quelle est la douceur et la joie que ton regard porte dans les âmes de ceux qui t'aiment, et que tu daignes voir d'un œil favorable. Il me semble qu'un seul de ces regards leur donne tant de consolation qu'il suffit pour les récompenser de plusieurs années de service. Oh, qu'il est difficile de faire comprendre ceci à ceux qui ne savent pas, par expérience, combien le Seigneur est doux. Oh chrétiens, chrétiens, considérez que vous êtes devenus les frères de votre Sauveur et de votre Dieu. Considérez bien quel il est et ne le méprisez pas. Sachez qu'en ce jour de sa majesté et de sa gloire, autant que son regard sera doux et favorable pour ses serviteurs et ses amis, autant il sera terrible et plein de fureur pour ses persécuteurs et ses ennemis. Oh, que nous comprenons mal que le péché n'est autre chose qu'une guerre que nous faisons à Dieu, qu'un combat contre lui de tous nos sens et de toutes les puissances de notre âme, qui conspirent comme à l'envi à qui usera de plus de trahison et de perfidie contre leur Créateur et leur commun roi. Tu sais, mon Seigneur, que j'ai souvent plus appréhendé de voir ton divin visage animé de colère contre moi dans ce jour épouvantable de ton dernier jugement, que d'être au milieu des supplices et des horreurs de l'enfer. Et que je te priais, comme je te prie encore, mon Dieu, de vouloir, par ta miséricorde, me préserver d'un malheur si déplorable. Que me serait-il arrivé dans le monde qui en approche? Je l'aime mieux, mon Dieu, quoi que ce puisse être, je l'aime mieux pourvu que vous me garantissiez d'une telle peine. Fais que je ne cesse jamais, mon Sauveur, de jouir de la vue de ta souveraine beauté. Ton Père t'a donné à nous. Ne souffre pas, ô mon cher Maître, que je perde un trésor si précieux. Je confesse, ô Père éternel, que je l'ai très mal conservé, ce trésor si doux. Mais cette faute n'est pas sans remède.
Non, elle n'est pas sans remède, mon Seigneur, pendant que nous respirons encore dans l'exil de cette vie. Oh mes frères, qui êtes comme moi les enfants de Dieu, efforçons-nous, mais de tout notre pouvoir, de réparer nos fautes passées, puisque vous savez qu'il a dit que lorsque nous aurons regret d'avoir péché contre lui, il oubliera toutes nos offenses. Quelle bonté sans mesure! Que demandons-nous donc davantage? Oserons-nous même tant demander sans quelque pudeur et quelque honte? Mais c'est à nous maintenant de recevoir ce que son extrême bonté nous veut donner. Puisqu'il ne désire de nous que notre amour, qui pourrait le refuser à celui qui n'a pas refusé de répandre tout son sang pour nous et de nous donner sa propre vie? Considérons bien qu'il ne nous demande rien qui ne soit pour notre avantage. Mon Dieu, quelle dureté, quel aveuglement, quelle folie! La perte d'un menu objet nous fait de la peine et nous fâche. Un chasseur s'irrite de perdre un oiseau dont il ne tire autre avantage que le plaisir de le voir voler. Et nous ne sommes point touchés de regret de perdre cet aigle royal, de perdre la majesté de Dieu même, et ce royaume dont la possession et le bonheur dureront éternellement. Qu'est-ce donc que cela, Seigneur? Qu'est-ce que cela? J'avoue que je ne le comprends pas. Tire-nous, ô mon Dieu, d'un si grand aveuglement. Guéris-nous d'une si extrême folie.